Welcome to Kingdom of Arakan TV. Yar mosjid banaile tará uggwá hotá asé, Bormá hotár mazé mimi kai gomi mile zaba. Arobi hotár mazé, Arobi hotár mazé óile apni izzot af koror, nizere nize izzot goribo, nizere nize izzot gorile sára duniyaiye añáre izzot goribo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ehón hotá óilde, añárar ze organization asé, ónore ziba naki joint conference goijje, tarar nam diyere Global Youth Union Student buli hoiyere. Toi ehón er bútore zedún organization asé, beggún asé er bútore. Zin joint, era asé, Rohingya Freedom Fighter ziba asé, ba terrorist buli hoiyere ziyan joint statement nelai, manúic beggún er bútore asé. Kessú manúic muntu aiccé, kessú manúic fusida loi hísafe asé. Beggún er bútore. To yar mosjid óile tará uggwá hotá asé, Bormá hotár mazé mimi kai gomi mile zaba. Arobi hotár mazé, Arobi hotár mazé óile apni izzot af koror, nizere nize izzot goribo, nizere nize izzot gorile sára duniyaiye añáre izzot goribo. Nizere nize izzotore kodor gorile, nizere nize izzot buzile. Tóile ehón itará bekuf ói giyé goi. Itará rasta beggín bon ói giyé goi, tarár ehón mosjid óiye de, tará ehón honó zutu bane faiyére. Tará gúraite gúraite ekkán jinis lot óiye youth. Duniyar mazé youth ói diba, beggín gorí fare, duniyar mazé youth ói diba laiyére, zendilla mone óile gorí fare de, añára itará buzí fari, itará hoó de añára to koumor monti, koumor mufator mazé duniyar mazé endilla bac óiye de, ze bac naki koume ekbar niyas gorí fettu ói zaibo koumottún. Endilla bac óiye de, ar ehón de asé, añára kúci óibolla, añára gorí táki ki? To tará uggwá báfe sinti ere báfite báfite tará zedún student hoóra, zin naki RSO scholarship loi ere fonná foijjé de fuain beggún tuwai félai loi. Er hákiki zin nizor boro foicá loi fonná forai de fuain ekzon nai er bútore. Hákikot tuwai saile. Tóile tará endilla kessú fuain tuwai loi ere tará uggwá youth, asé global youth buli student buli hoiyere de bani. Tará ehón uggwá asé, ehón zutu bane faiyére, zu ibá goríbolla buli asé, ibár mazé añáráre koume support goríbo, koume de asé, añára kiyólla youth ói de tará support gore duniyar, de asé, fottí decor, fottí koum ókkol youth ói de beci dhoóñr siz duniyar mazé. Ehón hoiyére tará youth ókkolore biraiyére, youth biraiyére honnún zin, e zamanár mazé RSO de asé, scholarship loi fonná foijjé de fuain ín beci bák. Er zin dahá giyé fuain beci bák endilla dahá za. Zin boro foicá loi fonná foijjé de fuain ekzon ailla zodi táki, tóile buli zin añárar estimate gura gara fuain asé, cóte cót incállah, alhamdulillah. Ere bútore ekzon óile ta foittí ekzon óile, ere bútore to duwá fua, gura fua luwa giyé, tará fua duwá hotá borabor thík ói giyé, kessú agor bura organization zin asé, ín ore de ói giyé, uggwá ziba Rofik fua, ibá de ar uggwá Saibol hoó de uggwá fua, duwá fua ye, tará kessú hotá ikká gori ói giyé, dhonnobad dilam tará hotár mazé. Besara gura fuain hísabe córmaileyó, muúntu boiyá córmaileyó, bañc gori ói giyé kessú hotá tará de. Toi mamala óiye de, tará youth ókkol biraiyére, kessú añára youth unor muúmikká de añára ficottú asé, tákiyó, hoiyére ekkán ham goijjé de, social media mazé ai. Toi tará beggúnor mukóttu ki neille, nizor azadi. Dui lombor mazé ki neille, azadi hoó de youth ókkolottu, youth ókkolore moti gore, youth ókkolottún gora fore, en hoiyére. Yar mane ki, refugee camp ot bái hoó, refugee camp ot zin fuain asé, ín Arkanor bútore zin fuain asé, ín ókkole moti gore. Onora saile fariba, en hoiyére, yar moksod óilde, itará etodin bade youth to oddur asé, azadi ehón loi faibo de, nizor mere nize to tiyai faibo de yián. Itará yián buzi failleyó no buzó fán gorí ere, buzi failleyó no buzó fán gorí, nuwa gorí ere hotá yián ore asé koumor mottú kúli di hoiyé. Yián koume buzé de fura koume hoitó saá de yián ottu masala edde, fura koume hoitó 2016 lóti añárar youth ókkol nizor azadilla, nizor freedom olla, aijja de asé ham gorí aiyér, hone hoódde ítarare. Te ítara itín bade hottún óile youth to, youth organization gorí ere asé hottú, nizor freedom fighter, nizor azadilla iman hoór. En hoór koume mafús ói giyé fura koum. Fura koum ocántit ói giyé, yián loi ki koume hoór. Ín bútottu buzí ere faredde, ín de koum ibá, zibá niki fura koumore hálak gorí félaiye sára bosór, sára zindigi. Fura koumore sára zindigi terrorist matar, fura koumore de asé sára zindigi bór de asé decór azadi faite no der, fura koumore sára zindigi bór de asé foriyar tola háñsi háñsi raikké, fura koumore de asé duniyar mazé hók báfa raikké de, zati ibá to, koum ibá, ín organization ibá, en hoiyére koume buzí faijje. Tóile yiántun hítara perecan ói giyé, koume de asé kamanor mazé lekí der beci bák. Koume kamanor mazé lekí diyé, koumottú zeddúr dilor mazé zattú dile, kinan asé, kinan lekí, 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 lekí diyé, tara yían loi ocánti ói giyé. Tóile yiántun tara buzí faijje de, añárar izzot hoddúr asé, añárar kodor hoddúr asé. Koume añárare ki support goríbo naki no goríbo? Ibá bade conference ar zindigir mazé tara nati futi zobanat tar no lagibó. Ibá last conference itarar. Endilla gorí conference, endilla gorí ar zibonot ítara nati futi óile foijjonto nelaito no dibo. Ítara hoibo de beci añárar koum beci beizzot goijjé hoibo. Buijjó né? Tóile kessú óibo de no. Tóile ítara ei nelarir ítara bekuf ói giyé goi, gura bekuf. Fol bekuf, ken fol bekuf óiye de? Fole cúrur mazé joint statement nelai. ARSA zibá asé, terrorist hoiyére. Íbar mazé fura koumore asé, mafús fura koum asé, ocántit fori giyé goi. Ocántit forar fore asé, añárar amir muhtarame asé, asé ki hoó de 2022-or 1 tarikor mazé ai. Terrorist ne naki koumor sai, nizor azadi sai, nizor youth ókkol hoçé, nizor koum hoçé, azadi hoçé, en hoi. Ludu kélai deháilo, futbol, asé, kelum kélai deháilo, eh? Bare de asé, Arkanor zominot boiyóre de asé, añárar Arkanor boiyóre de asé, zodi deháilo. Yar bade station mazé boiyóre de asé, campus elect giya gorí deháilo, de asé, ki parliament meeting boiyóre de asé, commander kulaire de asé, duniyare paikam dilo. Tóile statement ola bekuf ói besuk ói giyé, muúr dat ibá asé ibá zori giyé, muúr dat zori giyé, deri ói, muúr dat dafot tar uore dat táke, muúr dat zibá original, osol muúr dat asé, ibáre mot gorí dat asé, esol mani ibá zori giyé. Ibá zori bade yián tún aiyóre ítara abar joint conference nelanor fúne fúne, mashallah, Allahu tabarak wa taalar beci cúkuriya, Allar beci boro meherbani. Ín hontí aiyér, hontí ói zar, Allar rahmot de, Allar wohi, ín hoiyé de no fare honikka fura koume. Ar hoile koume to hoi no fari. Soba, Jomuna TV zibá asé, Bangladecor beci dhoóñr channel ibá. Bangladecor mazé sairgúa beci dhoóñr dhoóñr channel asé, de Jomuna TV yó ek lombor bútore. Íbar mazé ami sábore dawot di, zin niki Ruáingga no sá, Ruáingga koumor muhálek koum asé, beggúne ami sá, ARSA r namor mazé zine case diyé, case ín beggúnore dola gorí ekkánot aní, ínore duniyar muúntu sáf goríbolla, duniyar muúntu deháibolla, foriskar goríbolla buli ami sábore dawot di, Jomuna TV r mazé NDP loi ekkán ekkán yián case nile tuáñra asé, koume goijjé, endilla gobáca gorí dahá, yián endilla óine, ami sábore yián endilla no, endilla. Toi uán endilla óine, yián endilla no, yián endilla. En hoi bade yó ami sábe duniyar muúntu ki óiye, ítara asé, zin niki youth tuwa, zin niki tin bade azadi laibo, freedom laibo, asé, beggún to nizor medal bodde atmi óibo, itin bade nuwa gorí hotá yián hoór, yián Jomuna, ami sábe Jomuna TV r mazé sára duniyar international muúntu ki hoiyé, añárattú 15 to 16 házar foijjonto army asé, 2000 army kemfor mazé át lagaiya asé, 24 gónta, 24 gónta kemfor mazé át lagaiya, ar zin asé, inda asé, añárar zaga ba zagar mazé asé, añárattú ham gorer. Asé, lain lain asé. En hoiyóre duniyar muúntu declare gorí dibo lage. Tóile yián joint conference ibá hoçé óibo? Ei joint conference zibá goijjé, youth ókkole, global youth ókkole, tóile Amanullah tará, Amanullah Bangladecót zaga loi hoór, ehóno dibo zaga hoór. Tóile tuáñra hoçé zaiba, yá ki goríba? 15, 16 házar zodi, 16 házar zodi army asé tóile, 2000 army zodi kemfot át lagai asé tóile, Tóile tuáñra youth banaiba de hoótte, koum sáf gorí félai dile youth banaiba. Da asé, training diba, tuáñra training or góttu ór, training Bangladecót diya foribó international law. ARSA international law no niki? ARSA international law no? ARSA tuáñra zin niki jahal ókkol asó, tuáñra jahal ókkol muntu ARSA, tuáñra international law no sino de tolla, tuáñra ek law honde law na? Rohingya, Rohingya fura diye, fura diye, ita law tuáñra kin. Zen niki 10 bosór zagói maiya, Saika Bibi, íba de asé Borma Mogore rape goijjé, honóggua Amerikattún settle mane hone hoiyé, Moge goijjé de dikkó niki hoór. Buijjó né? Te tuáñra koum un, tuáñra koum une ki hoó de? Training zaga tuwaiba, de asé, en tuwaiba, sukun no dekiba tuáñra in. Tóile ki goriba? 15,000 army Rohingya kemot. Tóile in ki tuáñra hálaf mithai fariba? 15,000 ore aró 15,000 zonmo dibo. Tó hoçé zaiba ya? Tóile tuáñra hono háit nai, just component no lo, just statement no lo, da asé zar zar beri hoile tete organization bando bandi fariba beggín. Er bútore arekkán hái iyot. 1200 foijjonto da asé ulumaye zin niki uluma, duniyar Arkanor bútore zedún uluma asé, uluma zin niki qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabe diye hár ottór maze thaime thaime. Inottún da asé alem ókkol neille, ekzon to cóto cóto alem ókkol neille. Endilla endilla 1200 foijjonto uluma asé. Toi ulama komiti tuáñra fai fariba? Faille maf fuzi aijjó thaim asé. Ítara goijjé de beci sóiyi goijjé. Ítara gorédde beci hákikot, yián no buzi. Faille zin ulama, zin ulama akromon gorillo goi, zin niki ar da asé youth bana foribo, freedom bana foribo, banaiyóre ARSA r maze join gori diba na. Yián óile ham. Zin gorór bare bare, inta háli bidecót, inta kuna sebi bodika gori bare, ar dile goró goi na. Ze bái niki mi online ot adi nemi na bokai de, ze mi online ot duniya norom gori no fare, e mi online ot adi nemi na bokai de, Amir sábe. E Amir sábe muhálif gori tara ki gori faribi, hodi gura gura borbadi óilo, gura gura bekuf hotá no, gura bekuf no. Fúnile bekuf ókkol zane. Zibáye mi online or házir nemi na boker. Ar suge dekíle marer. Ar zibá mi online hoi bare sára duniyai eda asé norom gori no fare. Endilla mi online or asé, Amir sáb házir nemi na on sure hotá hor boka der, tuar hotá asé. Ar híbe Amir sábor bonnai goró hoile tuáñra e Amir sábor asé, gona nodír asé, nise error hoile, tuáñra kiyór kiyór azadi soiya? Zibar muntu ar 16,000 military asé, 16,000 military ebar hemmot gorer. Rohingya kemot do. E organization ibare tuáñra keéngori norom gori fariba? Tuáñra hozon asó, diyar maze ek press conference goijjé, tara hoicce de 400 teba manúic, 400 teba maze bura, bura lamba boda duli duli dile asé, añí dekí de 40 zon asós. 40 zon boda duli duli dile asós, tara ói ar Allah tabaraka wa taala dono hono isam nai, ehón han hon minitot. Tara tula asé ehón, ekka ekka, ekka ekka, ekka ekka, endilla, endilla 40 zon di asós. Buijjós? Tara iyóre buzí zagói. Ar organization no bano, ar joint committee no goró, buijjó né? Joint statement no lo, beggín felai, Allar uore tuwaijjó, zibáye ham gorér, zibár hók asé, zibáye hókor ham gorér, zibáye 5 bosóror bútore aijja eddúr takot gorí mi online or moddé tíyai dahár, zibáye 5 bosóror bútore Arkanor zobinor mazé ludu kélai dahár, zibáye 5 bosóror bútore Arkanor mazé kelum kélai dahár, zibáye 5 bosóror bútore Arkanor mazé dahá asé, mi online hora asé, aijja nemi na seri seri tuwar. Íbat loi tuwaijjó goi. Azadi ére. Arkanor azadi ére, ó bekuf, Arkanor azadi ére. Añí hoiban, apni izzot af goró, nize nize izzot gor. Nize nize zodi izzot goró, tóile maincé bezzot gorí no faribó. Nize bezzot ói tákle lage fura koume tuáñrare bezzot gorér. Etolla nize nize izzot bili buzó, nize nize izzot goille fura koume tuáñrare izzot gorí dibo. Buzí faijjó né? Tuáñra te hákikot kessú nái, beggín tuáñra nokoli. Ére mani hákikot tuli aníle, ére asól uzu boro no za. Asól mani Arkanor azadi uzu no za, Arkanor dóngco gorí uzu za, tuáñra ki beggín. Beggín bore. Etolla mor bái enol, mor bazi ol. Eddur mazé buzó. Etolla zodi no buzó bóle, thaim ar no faiba, thaim ar no faiba. E thaimor mazé Bormar sair házar gorí hánda hánda gorí félade, thaimor mazé tuáñra zodi aijjó joint conference gora tákile ham no óibo. Buzó né? Zibáye marer, ehóno marer, samne maribo, biyó thaimot mari giyé, morer, íba lagi zagói. Buzó né? Íba lagi zagói, íba hók buli buzí lagi zagói. Ére ar zunai de. Tuáñra gorér din beggín bekar. Tuáñra gorér din amar tuáñra hálak ói zaiba goi de. Tuáñra kumo nafarot gorér de. Tuáñra zin, amar zodi de kamar mazé ze dukkún, maincé nazayez tuli diye, cúor tuli diye, zedin zuta tuli diye, zedin furon tuli diye, obazi ol. Duniyat ettó corom ar asé né? Ettó corom. Muk dahái óile bazi ol, aiyér aró, ar mazé. Tóile buzí faribá de yián tu, fura koume añárar kenai, añára gorér din beggín bekar, añára gorér din beggín de asé, iín honó hazot no bóle, añára iín loi honó faida no faibo koume. Añára ebela ya, aste aste thík ói zagói, nize nize buzí thík ói zagói. Buzí no mor bái, e sula sula, e mouka no faiba. Mouka ekbar fade, duniyar mazé manúice mouka iín Allar mazé ekbar gorí de de. Ar e baade sikkor baille, matá bazile Allah no faiba. Etolla mouka iín mazé onora zindí farin ki, Arkanor bútore zibá asé, íbar hók buli buzí, Arkanor mazé zibá asé, íbar de asé hákikot buli buzí, íbar bútore azadi, íbar loi faiba de buzí, beggún asé tuwai zoi zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.